escucha la cumbia. Vamos a comenzar a bailar y dice... Y los chicos de Libra esta noche, para mis hermanos del Boys, para la mamá de Billy, en primera fila, señora. Una vez más, video filmaciones en el señor Sur. Y su hermana Marisela, la chica terremoto. ¡Sigue! ¡Sigue! Felicidades terremoto, de todo corazón en tu aniversario. Eres toda una maravilla y un ejemplo de vida. Por eso me considero terremotero, porque donde te pares, mueves multitudes contra la familia Ruiz Solita. Y tus amigos, Iván, Alexis, y Juan a esta noche. Vaya para mi gran amigo, Años Otto a esta noche. Sonido super roco. Este es el nuevo sistema de audio de Terremoto, señores. Sistema Amplification. Valió la pena, señores. Sonido Pantera Rock and Roll. Para Yasmin y Maile. Venga, que baile la gallina, que baile la gallina. Dice. Está mi carnalito de rata. Y Juanito esa noche. Ese Juan, el que le dio la casa del zaguán. Vaya para mi sobrina Fernanda esta noche. Y mi ahijada, esa pilita, Alexandra. Y su bebé Jacielito. Allá va mi Carlolito Martín. Sí, señor. Soldado por un herrero. Para Vergara y Azul, el parte del Madrid de esa noche. Llegó mi Carlolito en el escapo. Sí, señor. Para el escapo y Maipera, Areli y Echendo.
El sonido superfondo. Para el Carnalito Martín y su sonido coronado sensación. Para el sonido Solderito. Voy a ver qué sabor, Vaya para mis hijos. Gabriela Sisifrini, Gerardi Junior, Giovanni y la tremendísima Giovanna. Vaya para mi carnalito de orejón, ese Carlitos Martínez hoy, uno de los pilares de ese sonido. Ya se va. Dale, dale, que se acaba. Ya se va. Échale con sabor y dice. Para Fabi y sus estrellas de la rumba. Se va.